Bukankah di dalam Al-Quran napasakki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs." E sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada etoko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs, pada parissani alemu. Periksalah diri kita. Aleta diparessa aja tau diparessa. Jangan sibuk menilai orang lain. Maneng kata tau de tuttuti iurusu. Ya. Makkeda, "Ya anu, Mbo, de nanu, de nanu, anrasa lo. Sempajammu, de nassa sempajammu, maneng kamu loppo bismillahmu. De na manessa sempajammu, Pak, de nassa maga, Pak, beccu bismillahmu." Iya, mo topa ro mo loppo bismillah, beccu bismillah, ndak usah dipermasalahkan itu. Pura naselesaikan di gurutta empat mazhab ini, besar, kecil. Ya. Mau sir atau besar, ndak ada masalah, masing-masing ada dasarnya. Mana ke di telma pangewangi? Ya. Maulid tidak usah dipermasalahkan. Nasaba pada-pada mato tujuatta. Iyaro de nammauli magai, nasaba de tolo mammauli, Pak, tama metoki tama neraka. Itu siro mammauli, nasaloki mammauli supaya tamaki suruga. Pada-pada loi. Ceddi to meto tama neraka, ceddi lo tama suruga. Jadi agatta lo appagewangi. Aja nati mappagewangi, karena itu adalah masalah khilafiyah. Empat mazhab sudah menyelesaikan itu, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ini sudah menyelesaikan. Sudah selesaikan ini. Nah, ini enak monri nanti loki mappagewangi, ero siaga to ya apalah hadis. Ya. Siaga to ya apa, baru dua tiga hadisnya sudah pintar menyalahkan orang. Jangan dulu. Ya. Tidak usah ribut dengan sibuk dengan orang lain, maka Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafs." Periksalah dirimu. Pak, yekku esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala di dalam kubur itu, de nakkeda Mungkar Nakir, "Hei, niga puanna iyaro bali bolamu?" Tidak ditanyakan seperti itu, tapi apa? "Ma rabbuka, niga puammu?" Iko idi mato. Nah, makanya, "Wal tanzur nafs ma qaddamat lighad," aga mupassadiangi alemu mangolo akki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ipikkirikeng idi, ajana ipikkirikeng makkeda siaga ya matu umurukku. Siaga umurutta idi dewa. 40? 40? Ih, macoba kapal. Ya. Saya 43 tahun. Ro? Tapi kan tidak ada jaminan makkeda urapi 44 tahun, niga lo jamin kira-kira. Jangankan 1 tahun, 1 bulan pun kita tidak bisa jamin. Jangankan 1 bulan, siesso lagi, sijang lagi, degaga bisa jamin alena. Pak, biasa ladde engka to silalota sitinro ro masiji e. Sisenna de, leppaki tudang-tudang, tappa engkana ku masiji, "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Telah berpulang ke rahmatullah Bapak Haji Ambok. Itu ga kue? Itu ga? Ya, cenye ini Puang. Haji Ambok perahu. Maka lagi, hei, Pak, bonga-bonga situ panitia, ya silaloki sitinro. Depo ludu songkok e. Agar. Itulah rahasia Allah. Ya. Makanya tidak usah kita risaukan itu. Karena ajal sudah ditentukan oleh Allah. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tau wedding to munduru, tau wedding to maju. Ya. Makanya yang selalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, do, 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 sedih bala. Ya, pura moki ga pada manre wenni? Iya, Fadi? Ah, iya, Pak, ya. Iya, pantas. Ya, saya ulangi sekali lagi, Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha, sadaqallahul azim. Jamaah takziah wa tazkiratul maut yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Bapa malebbikkeng maneng, sure-sure malebbikkeng, tau mata malebbikkeng. Bil khusus kepada keluarga besar almarhum Bapak Muhtar bin Aras yang lewat alena, Ibu Lala yang memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan malam hari ini. Bil khusus juga kepada seluruh jamaah masjid, sanak keluarga yang sempat hadir pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas kita ucapkan. Yang kesitinaja ripoadang narekko nakennaki siddi paccoba. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala lalenna akorangnge engka simata paringngerangiki, engka simata palettukekki makkada, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolaiwi iyaro paccobaewe nasaba kalima atau ungkapan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Tentu ada orang yang bertanya, "Ustaz, engkaga kalima maponco penaiyaro yang mungkin lebih simpel kita baca?" Umpamanya astaghfirullah, takbir, Allahu Akbar, atau mungkin ada kalimat-kalimat yang lain yang lebih simpel. Tomatoakki engkae musere Puang Allah Ta'ala, ternyata kalimat innalillah tomatoakki maneng adalah kalimat khusus. Nasengnge anre gurutta makkada kalimat innalillah adalah memang khusus obat yang paling mujarab. Ye engka napaturungekki Puang Allah Ta'ala sebagai pabbura ri tujunna to engkae nakenna musibah. Coba kan. Jadi itu adalah obat khusus. Kenapa? Allah tahu, nisseng Puang Allah Ta'ala, napa Puang Allah Ta'ala makkeda iro amatengengnge marejjing matane ritiwi ri tujunna idi rupa tau. Maka Allah menurunkan obat. untuk kita, itujunna idi to mateppe narekko mappaki. Tacoba gare ranna iyaro. Makkedai, "Innalillah," majeppunna ikkeng mai. Engka manekki pole ri Puang Allah Ta'ala, engka manekki ri lalenna warekkenna Puang Allah Ta'ala. "Wa inna ilaihi raji'un," suatu ketika nanti, "wa ilaihi raji'un," musti engka manekki lesu akki Puang Allah Ta'ala. Tegi iyaro raji'un ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko engkani pahangi e kalimae tomatoakki, maka wedding iyaro nenrekekki asabbarakeng mappaki makkada, idi lagi de nirisseng makkada uppanna toro. To? Mungkin malam ini alena almarhum Mukhtar, berapa umurnya beliau? 60-an, 60-an. Ya. Ya. Mungkin beliau pada malam hari ini alena ro menre'ni nomoro'na, menre'ni kartunna. Kita juga tidak tahu. Mungkin besok atau lusa ini sih. Nah, begitulah hidup. Ya. Makanya di dalam Al-Quran ada yang rampeki makkada, "Likulli ummatin ajali." Tungke-tungke iyaro umma'e, iyaro rupa tauwe engka manengngi ko ritu ajjalenna. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko pole iyaro ajjalenna tasseddi to tomatoakki, tawedding toni to munduru, tawedding to maju. Ya. Jadi umur, apa namanya, ajal itu sudah ditakar oleh Allah. Nah, purani naukkuru Puang Allah Ta'ala genne-genne. Dalle jokkata genne, dalle anreta genne, dalle waeta genne. Pura natakara Puang Allah Ta'ala. Makana ketu biasa tau dirita sudah lumpuh. De naulle kedo, mateni kue. Tapi malessi mopa manre. Malessi mopa minum. Apa artinya? Makkada, cappuni dalle jokkana, nekia engka mopa dalle anrena, siba dalle waina. Ero? Ada orang, de naulle manre, de to naulle kedo ajena, umpamanya. Tapi malessi mopa minum. Infus masih lancar masuk. Ini menandakan makkada genne'ni dalle jokkana, genne'ni dalle anrena, tapi engka mopa dalle waina. Tapi engka mettoha tau. Iya kucappu mettoni iyaro dalle, namu iyaro infus iyaro detto naulle tama, tubuh sudah menolak, magi, sudah cukup. Pura paggenna Puang Allah Ta'ala. Denre alena almarhum. Siaga umuruna? Kurang lebih 62 tahun. Ya, ye kuloki mita haddesanna sebenarnya Nabitta memang umur-umur mappaku metto nasai Nabitta. Termasuk kan Nabi itu kurang lebih 63 tahun, kan begitu. Aga naseng Nabitta, iyaro umurunna iya ummakku, baina sittin ila sab'in. Antara 60, 70. Di atas 70 kata Nabi itu makurang, engka matu naik makurang. Ya. Alena almarhum 62 tahun. Jadi maladde mettoni nalani iyaro hadis sebenarnya. Nah, makanya itu to orang pensiun itu, negara itu sudah pura napatto ni. Makkada ku fungsional 62 tahun. Kalau struktural 52 tahun. Aro, aga pasanna iyaro, makkeda tu negarata, cemi pallempurki. Makkeda pensiunna pappesoni timuru situ ketikamu. Pappesoni timuru itu kertasakmu. Jokkano murusu i agamana Puang Allah Ta'ala. Jokkano murusu i kertasakna masiji magai, makawe no tu mate. Jadi pensiun itu menandakan bahwa makkeda negarata makawe no mate. Demi napallempui. Tapi kan ini kita tidak paham itu. Pensiun si, mendaftar si, losi mantaji caleg, losi anggota DPR. Aro? De'ga na ditipahangi makkeda nagare pensiun itu artinya makawe no. Ye ku makawe ni, persiapan apa yang perlu kita persiapkan? Ya, Pak, ya. Ya. Bukankah di dalam Al-Quran napasaki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafs." Sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada etoko ri Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs, pada paressani alemu. Periksalah diri kita. Aleta diparessa aja tau diparessa. Jangan sibuk menilai orang lain. Maneng katte tau de tuttuti iurusu. Ya. Makkeda, "Ya anu, Mbo, de nanu, de nanu, anrasa lo. Sempajammu, de nessa sempajammu, maneng kamu loppo bismillahmu. De na manessa sempajammu, Pak, de nessa maga, Pak, beccu bismillahmu." Iye motopa ro moloppo bismillah, beccu bismillah, ndak usah dipermasalahkan itu. Pura naselesaikan ni gurutta empat mazhab ini, besar, kecil. Ya. Mau sir atau besar, ndak ada masalah, masing-masing ada dasarnya. Mana ke di telma pangewang? Ya. Maulid tidak usah dipermasalahkan. Nasaba pada-pada mato tujuatta. Iyaro de nammauli, magai, nasa de tolo mammauli, Pak, tama, metoki tama neraka. Itu siro mammauli, nasa loki mammauli supaya tamaki suruga. Pada-pada moi. Ceddi to meto tama neraka, ceddi lo tama suruga. Jadi agatta lo appagewangi. Baik. Aja nanti mappagewangi, karena itu adalah masalah khilafiyah. Empat mazhab sudah menyelesaikan itu, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ini sudah menyelesaikan. Sudah selesaikan ini. Nah, ini nak monri nanti loki mappagewangi, ero siaga to ya apalah hadis. Ya, siaga to ya apa, baru dua tiga hadisnya sudah pintar menyalahkan orang, jangan dulu. Ya. Tidak usah ribut dengan sibuk dengan orang lain, maka Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafs," periksalah dirimu. Pak, yekku esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala di dalam kubur itu, de nakkeda Mungkar Nakir, "Hei, niga puanna iyaro bali bolamu?" Tidak ditanyakan seperti itu, tapi apa? "Ma rabbuka, niga puammu?" Iko idi mato. Nah, makanya, "Wal tanzur nafs ma qaddamat lighad," aga mupassadiangi alemu mangolo akki Puang Allah Ta'ala. Hei. Iyanaro ipikkirikeng idi, ajana dipikkirikeng makkeda siaga ya matu umuru'ku. Siaga umuru'ta idi, Dewa? 40? 40? Ih, macoba kapal. Ya. Saya 43 tahun. Ero? Tapi kan tidak ada jaminan makkeda urapi 44 tahun, niga lo jamin kira-kira. Jangankan 1 tahun, 1 bulan pun kita tidak bisa jamin. Jangankan 1 bulan, siesso lagi, sijang lagi, degaga bisa jamin alena. Pak, biasa ladde engka tu silalota sitinro ro masiji e. Sisenna de, nappa ki tudang-tudang, tappa engkana ku masiji, "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Telah berpulang ke rahmatullah Bapak Haji Ambok. Itu ga kue? Itu ga? Ya, cenye ini puang. Haji Ambok perahu. Maka lagi, "Hei, Pak, bonga-bonga situ panitia, ya silaloki sitinro. Depo ludu songkoke." Agar. Itulah rahasia Allah. Ya. Makanya tidak usah kita risaukan itu. Karena ajal sudah ditentukan oleh Allah. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Tau wedding to munduru, tau wedding to maju. Ya. Makanya yang selalu kita minta itu, "Ya Allah, panjangkanlah umurku." Deto makkeda, "Eh, Puang, panjangkanlah usiaku. Panjangkanlah ajalku." Deto nakkeda, "Panjang ajalnya." Tapi aga pale? panjang umurnya. Apa bedanya? Wedding jaji tau malampe ajjalenna nek maponco umuru'na. Sebaliknya juga wedding tau maponco ajjalenna nek malampe umuru'na. Atau mungkin malampe ajjalenna malampe tu umuru'na, atau liwe' pasi umuru'na lampena. Apa maksudnya? Yero umuru'e, yero ajjalengnge itu masalah angka. Yasengnge umuru tosi itu masalah seberapa lamanya orang mengingat kebaikan-kebaikan kita. Alena Muhtar, 62 tahun. Wedding jaji berumur 200 tahun, bahkan 300 tahun. Pak, dena paji rampe ko tawe, kada, "Wih, kessinna mana biasa ro almarhum Muhtar." Hei, iko sibawa kisah dia itu, iyaro serampe-rampe madeceng itu umur itu. Engkaki tudang-tudang, makkukkewe tattamba si umuruta, maga memang siki deceng. Makana iyaro tau mateppe'e tennia iyaro alampereng ajjalenna lau, tapi alampereng umuru. Na nigi-nigi to malampe umuru'na, nigi-nigi to malampe rampe-rampe decenna te ku alena, berarti makawe itu maddiddini ku seddena suruga. Khairun nas anfa'uhum linnas, kata Nabi. Sebaik-baik manusia itu adalah yang paling banyak memberikan manfaat kepada sesamanya. Magi nasengngi Nabitta ero? Nasaba supaya mega rampe-rampe decenna te ko idi. Nigi-nigi tu rampe-rampe madeceng, karena itu rampe-rampe deceng itu matoaki itu adalah doa. Rampe madecenna te ri padanna to madeceng, padanna selleng itu adalah doa dari kita sebenarnya. Nah, tapi aja na dipikkiriki ero makkeda siaga ya matu narapi bokka ga 60, na aja na dipikkiriki ero, kenapa? Itu sudah, itu rahasia Allah. Yang perlu kita pikirkan adalah bekal apa yang terbaik. Iye kuna mako adda masligat, narekko engkani ero malaika'e jempuki, kira-kira engkana ga? Itu iyaro perlu ya, iyaro dipikkiri ro di ranna-ranna madeceng ro, kada kuna lo. Na, najempu na matu malaika mau, kira-kira siap moka ga mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Apakah saya sudah mampu mempersiapkan, mempertanggungjawabkan segala tingkah laku saya? Magani ibadahku. Itu. Makanya di dalam sebuah hadis, narampe Nabitta makkada, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah," amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba itu adalah as-shalah, sempajanna. Iku de metona ga sempajatta. Kene malaika, "Ya Allah, egana sidekkana iya tatta Puangnge, ubilang niga, upaddeppungeng niga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Cina apa ya tu?" Puasana Puang liu egana, "Cina apa ya tu?" Malewa menre haji, umrana, mega to nasa cina apa itu. Kene malaika. Terus aganna pale yolo paressa Puang, kene Puang Allah Ta'ala, paressa yolo sempajanna engka moga. Iya ku de memang naga sempajatta, taparajai addampeng. Nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Dega. Ya. Ustaz, dewa sempajang iya tapi makessing sifatku. Jujur ka. De upoji mala ganna tauwe. Malessika massumba, malessika massidekka. Ya, ada orang begitu. Ya ku yattuangi ero sidekkata, yattuangi kejujuratta, dan sebagainya lah sebagainya. Dega ada pida-piretta ku bahasa Jepang. Ya. Kenapa itu orang Jepang itu, siapa pernah disampaikan oleh dosen saya itu dulu, karena pernah ke Jepang, aga napau, seandainya mau nasa itu negara Jepang, negara Islam, dan sempurna keislaman mereka di sana itu. Kenapa? Sininna yero akhlak iya engka nappagguruang Nabitta sengnging kamana ko napunnai. Aga yero? Yang pertama disiplin waktu. Iya pange disiplin tongeng tu. Ya, disiplin. Ya ku majjama, majjama tongeng. Istirahat, istirahat tongeng. Apa idi kan beda. Majjamaki, lotoki mattole. Majjamaki lottoki minum kopi. Nah, jadi tidak disiplin kita. Istirahatki matu, tappa yala si jamatta. Nde napakkuro. Iya Jepangnge tu majjama betul-betul kerja. Istirahat ya istirahat. Disiplin itu. Ya. Kalau bilang jam 8 datang, sebelum jam 8 ada mi. Apa ini jam 8, tapi makan memang nih, tette 9 mi matu to jokka. Nah, ini. Yang kedua adalah jujur. Nah, itu Jepangnge jujur tonga tu naseng. Kenapa magai? Kenapa orang Jepang perekonomiannya itu masyarakatnya rata-rata menengah ke atas? Kenapa? Nasaba dalam satu waktu yang bersamaan bisa melakukan beberapa bisnis. Icemmi. Tega naseng? Jokkai naseng ku perusahaangnge majjama, tapi iyaro balu-baluna jalang mato. Rotinna nataro baku ri lalengnge, trotoare, natale kuro naleng onrong, kap-kap kuro, nappa natare harga, natappa natare to passessu kuro. Jadi ko engka matu to malupu ku ri lalengnge, mallalo ku trotoare atau pejalan kaki atau mungkin ne anu, macinna manre roti, leppa mala roti kuro, nappa naja, yakku lebbi dina nasessu alena. To? Lesu matu pole ku perusahaan majjama, nalelle manenni rotinna ero ku ri lalengnge. Coba. Degaga teddeng. Apa idi? Mabbukota. Tappa dega, jangankan rotinya, namu ro attaronna ro detto bakkeni runtu. Nah, itulah kita. Coba. Kejujuran atau dan ini biasa kita mau praktekkan di sekolah-sekolah. Ada namanya kantin kejujuran. Dicoba-coba ya ro. Tapi 2 minggu berjalan, selesai, pura iyaro de gaga. Cappu si berage. Aku cara tellu nanre si nengo. Jadi, de gaga. Kenapa seperti itu? Bedana ini, yekku Indonesia rata-rata maloppo paki, nappaki ripagguru malempu. Wettutta biccu, dena bela dipagguruki, bahkan biasa ro emmata indota tina belle-belle. Amma alleka matu benno pasae. Di sana matu kellesu sette, nasa mate mana pabbalu benno. Manakka mana mate mana tu pabbalu benno. Ya, kamana ku bali bolana engka anak kuro manre benno sih. Manakka ki ku benno nalle mamma mate mana pabbalu seddi si makkada. Tellekka pabbalu benno kuro iya sibawa kamaku. Mabbelle makku. Lesu ni, ma, na dega re nano, dega. Natanda-tanda ko mabbelle, jadi alena matu. Mabbelle to de sama pabbelle to ma. Siapa yang ajar? Kita. Aku Jepang ero, nappi biccu TK ero. Iya bettoro bana paggurungi bagaimana menjadi orang disiplin dan jujur. Na, pabbarisi. Eko ke koro anre, pokokna de nawedding malliweng, pokokna baris keberapa saja attaja kwa diajar. Ko engka nakkatenni sampah itu dititipkan di dalam otaknya, aga muengngara ko engka sampah makkatenni. Yang diingatannya itu adalah tempat sampah. Didoktrin. Apa ini kan de? De tegi. Ya, biasa ladde ko oto de. Biasa ki nameccu. Nameccu pa motoro e, Pak. Nasaro de pa motoro padahal nabuang sampah nakenna ulu. Hi. Nah, itu. Ini, tapi aga pale kurangan nate kurang. Pada umumnya mereka tidak mengenal Allah. Pada umumnya de nasuju ri olona Puang Allah Ta'ala. Pada umumnya mereka tidak sholat. Sehingga apa yang terjadi? Namu maga kessinna sifa'mu, namu maga egana sidekkamu, namu maga egana puasamu, ko de massempajang, nolo tawamu. Magai, iyaro sininna amala'e, selain sholat itu nilainya nol di sisi Allah. Sempajangnge bangka nilainna. Jadi kuloki punna nilai, ku massempajakki supaya mega to iyaro nilainna, iyaro sempajangnge, pegau'i amala laingnge. Mage nasaba ceddimi nilainna. Yekku ceddi nilainna, nato mappuasa engka nolo, mantaji 10 ni. To massidekka, tambah nolo, mantaji 100. Menreki haji, tambah nolo, mantaji 1000. Semakin banyak nolnya, Semakin banyak amalan kita lakukan, nilai sholat kita semakin besar. Tapi namu maga nolo'na mega. Ku dega nuro seddinna yolo. Dega angke'na ero. Artinya, tette'ki nakalinolo Puang Allah Ta'ala, narekko de to massempajang. Oi, Bu. Oi, Bu. Mari ga mette. Oi, Bu. Pada massempajang meneng maki. Magi da lima mi mette. Oh. Ya, sempajang-sempajang ki, Puang. Iya. Ya. Salatlah, kenapa itu yang diperiksa pertama kali? Itu periksa. Makanya berangkatlah. Oke, makawe memang masjid tadi. Makawe masjid. Ada masjid apa namanya sini? Nurul apa? Nurul Qiraah. Kawena. Lalu apa yang menghalangi kita? Ustaz, bukankah kita perempuan tidak wajib ke masjid? Cocok ni. De metto nawajikaki Puang Allah Ta'ala. Jokka idi makkunrai masjid. Kenapa? Allah tahu kesibukan kita. Tapi de to naharang. Bukankah di dalam Al-Quran, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala"? Iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji amatengnge atuongengnge. Untuk apa? Allah ingin menilai kita mana yang paling terbaik amalnya. Mana yang paling banyak amalnya? Terbaik, banyak. Kita dinilai ini. Jadi sappaki iyaro ibadah, cedde'mi pegau, nekia mega amala'na. Kenapa? Iyaro umuru'na umma'na Nabitta ro termasuk di mana maponco'mi dibanding dengan umat-umat yang terdahulu. Ye umma terdahulu sampai ribuan tahun. Ye ku 300 to amatengenna mate anak lolo. Aro. Jadi maponco idi umurutta, maka cari ibadah beccu'mi, cedde'mi, ne maloppo appalanna. Aga ero termasuk jokkaki masijie. Ya. Aga appalanna loki masijie tomatoakki. Sering saya sampaikan, nampaki we nia engka mettona seddi tawata, nampaki nia, patolo masijie. Yang maknae. Alam, anakmu yolo, ka cemme lo tu masiji. Iya, cemme na pale ya, apa lo toka matu, cemme lo toka lo masiji sibawa ni matu. Aro. Makkeda anu de, Puang Allah Ta'ala malaika e, catat ni ero, niatna ero to makkalibinengengnge. Karena te niatna lo jokka masiji. Depa ro to isale bola. Yakka ajeta mato messu. Pamanya, diangkat kaki kanan kita. Maka Puang Allah Ta'ala malaika aro. Rakib, Rakib. Nakkani aje kananna tuh. Messu pole bolana he. Catat satu kebaikan lagi. Gennani dua tawata. Yakka aje kiritta, Atid, hapus satu dosa untuknya. Coba. Yakka kanatta satu derajat kebaikan ditulis, dicatat, diakka aje kiritta dihapus satu dosa kita. Tujokkaki masiji. Aro. Iyaro isappa jadi jokka ni. Oh, ega betul diruntu. Dia betul masuk pajar ro. Nappaki malaleng. Lettuki masijie, makkeda agamata 27 banding 1. Wekka 27 massempajang ku masijie, nampa pada ku bolae, nampa pada-pada ku masijie. Oh? Agaro, cicami jokka masijie, nek liwe ega diruntu. Ayaro disappa. Magai kita dalam dinilai oleh Allah, mana yang paling terbaik amalannya. Ustaz, bukankah ada hadis mengatakan lebih afdal sholat di rumah? Cocok nih. Lebih afdal sholat di rumah. Tapi harus kita tahu kenapa Nabi menyampaikan itu. Aga sejarahna Nabitta napoi ero hadis e, mesti kita tahu apa asbabul wurudnya. Kalau kita belajar agama tomatoakki, de nawedding tibaca ba bettuanna, yaitu nabettuangi Departemen Agama, tappa malaki kesimpulan. Iya ku mappakkuro bateta magguru agama, makonco paddissengetta. Iyana bahasa biasa tau, maladde ipasala tauwe. Cedde-cedde salah si, haram, bid'ah, bid'ah, segala macam. Kenapa? Maponco aggurunna. Maponco aggurunna. Apa itu asbabul wurud? Kalau Al-Quran namanya asbabun nuzul. Kenapa seperti itu? Yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Makanya ada namanya ilmu tafsir, ada namanya penafsir. Magi na perlu natafsirkan? Nasaba dega missengi 100% ero aga kattana ero Al-Quran. Makanya ditafsirkan. Oh, ini maksudnya. Tapi tentu engka papaddissengetta menguasai beberapa cabang ilmu. Termasuk maccapi mabbaca kitta gondolo. Ye ku baca koratta bawa de namakessi, Al-Fatihata lagi de namakessi, nampa tiloki mebbu fatwa, tiloki mappasala ajana yolo. De narapi paddissengeng. Itu ada syaratnya. Apa asbabul wurud hadis ini? Dulu Rasulullah atau umat Islam pada saat itu makurang ladde mopa kasi tama selleng. Makurang mopa. Ketika wanita perempuan berangkat ke masjid, diganggu di kafere'e, dipeddiri di kafere'e. Maka Nabi mengatakan, "Kalau begitu kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah." Magi macego kafere'e. Tapi kui dijokka kui masjid kira, niga lo gangguki? Namu igorang makkeda, "Eh, ganggu ka." Niga lo ganggu ko? Nggak ada. Apalagi umur-umur 60 tahun ke atas. Magi de to jokka masiji, Puang Haji, nase. Siaga umurutta, Puang, na de to masiji, nase. Iyaro nak bawa wissa makkeda 3 taunni engka pensiunku, berarti 63 to, Puang Haji. Magi pale lo to masiji e? To jokka-jokka masiji e, mabbere jama, nase. Manu-anu je nasenna, Pak. Wangkalinga si kareba makkeda engka seddi kere siro pacculi-culi e. Meto to iculi. Aja na to meto namu yabberang aleta de to lo malai. Umur 63 tahun. Ai. Namu yabberang kada alaka, alaka. Culi ka, makkeda pacculi, ali culi iye. Nalemmi maki repo. Jadi ndak usah takut. Kecuali bolata pe to, ye balorotta, dega laleng laingnge kue. Selain ye, lokal masiji, dega laleng kue, umpamanya contoh. Engka to jangeng, koro sibasu jangeng, depa mulle tikkeng. Bahaya ku yoloki jokka, de to ga laleng diola selain yero. Maka berlaku di sini. Lebih afdal sholat di rumah. Iyaro yaseng asbabul wurud. Waktu iyaro makkeda, engka metona ya kampong runtu. Saya pernah takziah di sana. Janu teppui makkeda daerah Maroangi. Pole ka ba takziah koro, tapi leppa ka massempajang issa diolo. Seddena iyaro onro takziah ro. Ya, siruntuna iyaro imangnge, iyaro mollika. Girika limonri pura massempajang issa, degaga makkunrai sikalicu. Gaga. Tappa magatti bicika, Ustaz. Semenjak nasa iyaro engka ma, iyaro ustaz e ma majelis taklim, ko Pak Guru majelis taklim e, degaga makkunrai massempajang masiji. Ka manengka nasa, iyaro napadangi makkeda lebih afdal sholat di rumah. Jadi dia langsung masiji. Makkeda ka iyanatu yaseng tau maponco aggurunna. Isuroki lagi telo masiji, belum tentu jokkana. Apalagi acca memang ni. Apalagi to makuttue. Ku makkeda lebih afdal sholat di rumah saya. Sepakat ka ya, sepakat ka. Pak to kuttu. Ya. Dena pakkoro, tak begitu caranya kita belajar. Nah, jadi harus kita semua lihat itu, Bapak Ibu. Jokka-jokka ni. Lettu masih 27. 27. Wah. Seandainya napitaki Puang Allah Taala appalanna 27 na, dega lo massempajang boleh. Makkedani ba panitiata, mappamula baja, seluruh jamaah Masjid Nurul Qiraah, nigi-nigi massempajang ko masijie, mappamula baja ko mariwi. Ye kullesuki matu ya, pada yareng manaki golla kessi ta 27 litere. Iyaro massempajang ku bolana matu, iyaro jamaah Masjid Nurul Qiraah matu pi di panitia ipatiraki tassili tireta. Bettuanna seddimi tawata. Kira-kira engka mopa massempajang ku bolana. Namula to'na iyaro lumpu ero nessatto. Jokka ko lato. Tennyamu 10 ki sibola, lesuki matu. Wah, 270 liter ipoliang. Seandainya lebih takki mappakkoro Puang Allah Taala, de' gaga lo boleh. Tapi ini kan masalah teppe, naujiki Puang Allah Taala karena memang ini dunia tempat ujian. Lo nauji teppe'ta Puang Allah Taala, betul tidak? Iya, narenre maneng pokokna, namu makuttu de' ga, nampa muna gelli ladde ibu. Tellomo. Bayangkan tacicaki jokka masiji teppedangka golla kessi maneng ta. Tegere, tegere. Harus jadi, ya. Nah, makanya geso-geso nih, kenapa banyak yang bisa kita dapat? Cicemmi jokka, nek mega ladde ha papolena, mega ladde ha iyaro iruntu. Padahal hanya satu kali berangkat ke masjid. Nah, inaro rede makkadaka, sappa iyaro ibadae, detto na mega ipigau, nekka mega wassele'na. Oh? Apalagi sholat Jumat. Nah, tapi ini bagi laki-laki. Nah, biasa ladde iyaro ini urane angga enteng ro Jumae. Aga yaseng angga enteng. Iya pa to tama masiji, kama pita. Nah, ini namanya menganggap enteng. Sempajang Juma dero nissengi kapa, appalanna ero sempajang Juma. Suatu ketika Nabi Musa alaihissalam takkappo ri seddi kampong, naruntui seddi wawakkuro, wah, manengka ibadah kassinna maneng, makessing maneng ibadahna tekuro. Seddi kampong. Bae berbanggalah Nabi Musa, kerepah. Ti pole tega, umma pole tega na iya mana buai, tak semua sabau. Jadi nataneni koro matu kada, "Wahai fulan, kalian ini umat siapa? Pole tega ko iko tu umat iga ko?" Makkeda ero wawangngero makkeda, "Kami ini bagian umatnya Nabi Musa." Wah, marennu pa Nabi Musa. "Iya Musa, iya. Berarti kalian itu adalah umatku." Manengka, "Wahai umatku, sejak kapan kalian seperti ini?" Makkeda ro, "Sejak lebih 80 tahun yang lalu." Denengka naseng toi lesse ku teppe'ta ku Puang Allah Taala. Denaro nagora Nabi Musa, "Ya Allah, sungguh besar pahala yang Kau siapkan untuk umatku ini." Mappebali Puang Allah Taala makkeda, "Ya Musa, maloppo tongeng tu appala warengngi umatmu. Nasaba denengka nalesse parengngeranna ko iya, seddi kampong. Tapi wahai Musa, engka tu matu umma ri monrimmu. Duanrakammi napegau'i ko essona Juma, maloppopi appalanna warengngi daripada ummamu itu." Aro. Makkeda Nabi Musa, "Ya Allah, wedding toga iya upunnai iyaro Jumae sibawa ummaku?" Karena dena wedding. Itu khusus to ripojikku Muhammad sibawa ummana. Agar. Tapi ini biasa yang nggak enteng. Makkatobba tawe kamatoki maddomeng. Kudekkere, nasai tennyamu lettu kedua. Joker dan segala macam. Cennya amu cappu tellu peppa. Agaro. Loka sampaikangnge, Pak, madosa tokka ku dipadangi. Iya matu dituntu. Riwayat mengatakan, tomatoa, engka tu riwayat na pura narampe Nabitta. Iyatu ku Jumai, malaikat itu banyak-banyak turun ke bumi menyaksikan hari Jumat. Alebbirenna ya Jumai. Makanya tu ku Jumai itu, sebelum Jumat orang itu, pada makawe tu Jumai kan pada mega malaikat itu, cakkarudduki itu. Pokoknya tu ku Jumai, pada makawe katoba tu pada sabanna ji pija mata. Ini menandakan bahwa malaikat banyak turun ke bumi, ada di sekitar kita itu. Tu tanda-tandanya itu. Makanya tu nasa iyombo, matu pi pura pi majjuma, upassifa ko jadi. Mulle passifa, Pak. Da pura majjuma, na mulo ko matinro timu galelu bale, mulle matinro matamu. Magai, deni ga malaika lesu manenni. Deni ga iyaro akkaruddu ero. Di hari Jumat itu, kata Rasulullah itu, setiap pintu-pintu masjid ada malaikat yang ditugaskan mencatat siapa-siapa yang masuk di dalam masjid atau di sekitar masjid. Anunna to di onrong assempajanna maneng. Maka to ta biasa kade nala ilaleng, engka ku saliweng. Yang jelas nangkani kuro. Mappammula orang pertama sampai nanti iyaro pakkatobae. Ku menreka makkatoba umpamana, purana makkatoba, tudakki tu Cina, nappa baca katoba kedua. Yekku purani ibaca katoba kedua, nalettu iyaro, natutu'ni catatanna malaikae. Nappa tudang. Yekko engkaki tama ri pekaranganna atau ri lalenna masiji, makkedapi anu ko ri laleng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha," nappaki pada lari maneng ai. Iyanatu yaseng makkeda, majjumaki nekia dega wassele. Hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Paggalukki, maggalu bawammi, tapi dega wassele. Nah, ero yaseng. Magai, maggalu bawang nengka de nengka nacelle-celle. Iye mani nano galungnge, massangki mani bali galunna. Agi ko, manengka mucelle nu, manengka aga. Lah. Dega muruntu. Nah, makanya itu di dalam ayat yang saya bacakan tadi, Allah sudah tahu bahwa akan ada hambanya seperti ini. Makanya naparengngerangki. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara, namennengngi mitai, tapi de mitai. Magai, peristiwa ini nanti terjadi di akhirat, ini kamopi ku lino. Tapi seandainya kata Allah muita iyaro gagae, peristiwae, izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, egana to madoraka, egana to madosa, engka manengngi simata makkaluttu, engka manengngi makkalolo ri olona Puang Allah Ta'ala, Rabbana, e Puang, absarna, iritani Puang, ipita manenni Puang Allah Ta'ala biasa ripadangi. Yang kena sampaikan Korangnge, haddese'e, ipita ma Puang Allah Ta'ala kae. Jadi padangi ku biasa ku bali bolana makkeda jokka-jokka ko majjuma, iko moto tuddupai. Aga napona sabita ga, pole ko ga, namisseng. Ka biasa to apa kuro? Jokka-jokka ko masiji massempajang, iko moto tu matuddupai sappo na saya, mega bicara tokka iko pole ko ga kurao. Yero lo masiji ceulu ceaje, padahal sehat, badannya kekar. Sengi subuh-subuh lari subuh, 5 kilo, arawe makkuto. Tapi engka ku bali bolana masiji, de nulle makkaje nattama. Ye mani natama masiji ipassa mani, yassileule-ulereng. Sanna to tama masiji, wah, tappa yolona imange nonroi. Iya. Iya. De, paccappureng to, pammulana paccappureng. Ipassa to mani natama masiji. To mappakko naseng Puang Allah Ta'ala e. Nakenna aya makkeda musesse to matole. Musesse le. Wa sami'na, kata Allah, yangkalingani Puang, aga diparengkalinga ri Puang Allah Ta'ala. Bagaimana keadaan neraka, bagaimana keadaan surga. Iparengkalinga Puang Allah Ta'ala, wi katongeng pale, isseng neraka, mana kella'na te kerra jana, kerra'na te kuro. Ku suruga, bai, kessipa yangkalinga ro. Yanu maneng Puang Allah Ta'ala. Farji'na, yena nello to roma, to masessa kalero. Farji'na ya Allah, e Puang, palesuki cinampe ku lino Puang. Lollesu ku lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko maga nasai. Pokokna ku jumai Puang, depi gaga, anu de imange kana kuro, yattimpa masiji. Beloni jokka bele. Pokokna ku puraka massempajang subuh, de nusale masiji. Pokokna lettu majjumati, pokokna de nusale masiji. Bae dong maneng. Ye ku subui, De'pa ga pabbangnge, iya lo timpa masija lo bang. Lo maneng ni pegau'i. Pokokna loka massidekka, loka baga dan segala macam. Pokokna na'mal shalihan, loni, lona mebbu amala saleh, Puang. Lona Puang, lona Puang. Inna muqinun, mateppe'na Puang. Tapi mateppe'. Dulu egana mato pangajari, silessurenna pangajari. Pak Ustaz, Pak Kiai pangajari, bali bolana, pemerintah pangajari, jokka-jokka ko, pada jokka ko masiji e. Roa-roari masijitta, na mega appalang, napaturu Puang Allah Ta'ala barakkana, saya, mega urusan tokko. Ngomoli, kuceki mai, kuceki. Mega ladde dulu. Sisenna fitang kenyataanna ro fakta nampai mateppe'. Wih, mateppe'na. Padahal yang namanya iman, keyakinan itu hanya berlaku di dunia, ku lino. Ye ku akhirat semuanya serba fakta. Pada lona kumpamana, denre yollika, "Ustaz, purennuaki matu mata seddi purissa." Siap. Ternyata setengahna dia sera depa ga coba. Mula lahi. Asa tak? Pura bayanu Ustaz yang tu, bah. Tajangi cinampe. Yakin engka, itu keyakinan. Tajangi, bah. Na pura kasih janji, megang ngaremi itu na terlambat. Bah, engkai. Ah, itu keyakinan. Iyami pun kaka tudakku makessini songkokku, upake songkok pance-pance kuro. Majjase, tapa makkeda mulala ya, yakin ya Ustaz Hermanto. Kenyana keyakinan itu. Kenyana yakin keyakinan, kenyana teppe itu, tapi aga paling sudah fakta kenyataan. Makko motoro matu seri moni Puang Allah Ta'ala, narekko napitanni Puang Allah Ta'ala makko napakaki yakin kaya makko toe, kenyana itu. Bukan lagi masalah iman di situ, tapi semuanya sudah serba fakta. Yang mana muliakan oleh Allah. Ini yang pertama. Tette siaga ni? Kawin seddi sijang. Oh ya. Tambah yolo ni, tambah cedde. Akkami jarita aku cau ni. Tapi bisa mato ya tu ya aku cau ta bisa. Nangka engkana wekka 5 ti mappakue. Pura si mappakue. Ubilang tu biasa tena, ko ketellu babu. Anu mopa ya kue kelima tepakana, "Assalamualaikum." Mage. Biasanna kue kelima ni mappakue. Bettuanna. Ya. Ya, anu moki. Ya. Selanjutnya Bapak Ibu sekalian, kembali ke sholat. Ada orang tidak sholat gara-gara apa? Macoba nih. Nampa macinna massempajang, Ustaz. Nampa ka seddi macinna massempajang, Ustaz, tapi de' naseddi ulle makkapalae. Aga je naseng ro ku sempajang gana le apala. Padahal sholat itu yang penting niatna yolo. Asalkanna iyaro niat tala massempajang. Alhamdulillah, moki macoa dagang segala macam. Ndak ada urusannya itu, yang penting kan niatta alhamdulillah, loni massempajang. Terus, ku cara Ustaz, makurang apalaku, ah. Itu rukunna sempajang kan lima mi. Detto itu na anu mana ya tu, itu mega tu. Lima mi bawa parellu isseng. Yekku ya isseng iyaro ya aman ni sempajatta. Aga ero yang pertama takbiratul ihram, asal baca ni takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, ada riwayat mengatakan iro Nabitta ku takabbere sillempu ya paku he. Ya, sillempu ya doccili. Allahu Akbar. Ya ku makkunrai kan tama-tama si waktu itu. Nah, ada orang takbir, makmami Allah. Allah. Aja nanti mappangewangi, bahkan engka to biasa wita iya takabbere, mattajekki. Aga iyaro, imang toni kada. Tanca-tancana mopa seddi liwetta. Allah. Makkedai, Pak Imang, magi de takabbere, de ro liwa apa kula nasa anu nak naseng. Upallepa-lepa yolo ku yolona Puang Allah Taala. Pakessi rape'na pugetta pemeng lisu. Wah, tapi aja ni apa gewangi ro. Yang penting assempajanni diolo. Iya. Satu. Yang kedua Al-Fatihah. Nah, ya, Al-Fatihah. Ya, pala Al-Fatihah to. Ya, alhamdulillah. Apa-apa gamane aku diapala arfa sedekah ero nanti kae. Nah, apala? Yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Dan yang kelima adalah bere selleng. Selesai sempajang. Allahu Akbar. Ustaz, de wapalai doa iftitah. Ya, nah, ndak ada masalah. Ndak usah dibaca itu, kuda ya apalai. Terus, langsung bawani baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, mana sih? Degaga wafala pappamuppu. Qul huwallahu. De wafala Ustaz. Inna a'taina wallufaini Ustaz. Qul a'udzu birabbin nas, seliwe rekke'na. Tabbat yada ada sawallu pelufaini Ustaz. Aga pale? Degaga wafala. Bah, degaga. Ye ku dega yafala, attaru bawani roko. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Makanya timangnge, yekku malaki pappamumpu ki makki na yallufai, dua ja laleng diola. Selle magatti pappamupputa, iyarega taparrokoni. Pakatu tu imang, deda nulle runtui ti napalu selesu mopi. Pa nattongi tole naseddi tenno runtumu. Nulangi si. Tapi makkeda to kuliah. Pakku kuliah, de, makkeda kuliah de to muruntu ka nasaba uruntu ko. Jalalo. Pakatu ceritana tu engka urane. Makna, aduh, malolo mopa. Mana lona massempajang matu iya imang, bai rennu benena sebua, ya Allah, syukur ladde dapurakan pammase bapakna. Maka dua mani anakna pura massempajang. Tappa lo mattai, lo mattaji imang, terus magaribi. Ya. Ya. Sisenna imang, tapi kan de to, to macca mareke, cuma itu massempajang biasa memang kali ceramah, makkeda, ye ku magaribi ya tu lebih afdal itu, rakaat pertama kuliah surah Al-Kafirun, rakaat kedua qul huwallahu, bisa to? Ah, senna imangnge, nala iyaro, pura waladdallin. Makkeda anakna muri, amin. Nala di kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai. Lesu pi napale, "Wala ana abidum ma abattum." Makkeda benena, "Weh, sadar tongeni bapakna. Depa naloppa lettu i kuliah, lo mopi yo nasa yolo nikmati." Weh, tari benena sa, "Weh, puang, sadar tongeni tu bapakna." Ya. Napali si, "Wala ana abidum ma abattu, wala antum abiduna ma abud." Desi naruntui. Tau si, "Wala ana abid," pada makkeda benena, "Weh, bapakna sadar tongenni." Iya mani nasadar makkeda, "Pusa bapak yolo, ekka pitu mani malsu lesu." Akkeda, "Ih, pusa kapa bapakna." Nah, makana wettunna na makkeda, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud." Gore monri, Pak. Nanami ba anakna dua monri, na SD. Lakum. Depa nangkalingai. Lakum. Depa nangkalingai. Lakum. Nah, nangkalingai ni, nah, nasambung ni, san. Lakum dinukum waladdallin. Eh, salah sih. Makkeda si anakna monri, "Amin." Pada pusani. Makkeda sempajang aga na je ipegau, depa nengka toroko, ekko ni makkami nanae. Makana nala iyaro anunna, nala jurusu'na terakhir, makkeda, ya, wala bawanni surah lain. Nah, Pak, de to madonggo, maka matorna. Kebetulan guru TPA sedde bolana TPQ. Biasa mana kali anak mengaji. Iyaro tinissero, nala na lecceni. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Makkeda anakna monri, "Bapak, ikkara dua ya tu." Nasengi ku mabbasa Ara ya kurang mena-mena. Makana guru-guru, akkeda guru-guru ki Bapak, guru-guru ki Bapak yang dimuliakan oleh Allah. Nah. Ai, makanya kalau tidak dihafal itu aja nanti mega anu, taparroko bawang, nggak ada masalah. Allahu Akbar, Ustaz. Maga siko nasedewa fala ibaca-baca na roko e. Aja nah. Ya kude, kude ya wala ya raja na, makkoni jadi Ustaz. Ammakkoni. Tapi makkeda tu agamata Nabitta. Kurokoki iyaro ritae itu tempat yang akan kita sujudi. Iyaro yonro sujud, iyaro itangnga. Aja tosi ko tu toroko sangi indo ajena tenita. Tuli natangnga indo ajena. Wah, lupo indo ajena. Kilis-kilis sebut, bonyok indo ajena. Matanna bonyok kasina. Wettu bosi na pagalukki. Iya. Jadi aja deh, lihat yang tempat sujud kita. Pura ero, Allah, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar. Ustaz, maga siko. Nasedewa apalai baca-baca, nasuju e awe kamasi. Jadi, aja nah. Jadi, mamakko rasa abbekko do. Jadi, marigaga tu, sujud ki degi baca. Yang penting jangan tidur. Pak, kata tu biasa ku ibu-ibu e, ibu-ibu e, terutama itu ibu-ibu ku Ramalang itu. 10 terakhir Ramadan itu, biasa ku mattarawe tawe de lempa maneng. Kamana tatto tawe kamu lempa ku. Dega moto matinro. Buki cara tana matinro, matakko ladai mabeppa. Wasaiya, aja na mabeppa kasi ku Ramalangi, jo alli bawang ku tokoe. Pa idi turane de to to marannu ku make mu beppaki. Magai, tettai kasi di mangue yanre. Makna, katekku he, beppata nasa, ke. Hi, kamana ni koro seddi panne koro kani gimpe, kani folo-folo e, kani malotonge, pokokna kamana beppa sala-salange koro. Nasa anu ye, anu ye, anna jai. Oh ye, mana ye. Nasa pokokna, asal makkeda makkunrai pokokna aja na. Tapakkada bawang no, ko ya poji memang ko mang, Pak, mawangi-wangi. Aga ni paling dipau. Oi, Bu. Oi, Bu. Detto ga tippanre beppa mangko lakkenna kue. Wasale to kasiro makessing-kessinge. Nasalita re, anu nasa, anu to pole. Mana kaja to pole de riso maloi taronge makuppanengka. Ale to lakketta kasi pa alena tosi assappa pagalli mantega. Kamakkoro to. Nah. Pura siro, Ustaz, magana pole ku tudaka Allahu Akbar, de to apa le baca-bacana tudange, ajana tudang bawanni. Tiga ri rippe na sempajang. Magana pole ku mattayyaka, Ustaz. Na de to apa la tayyai, jana. Yang penting mapala maga sahada. Bah, ku sahada, bah, apa la. Salawat, bah. Nah, yenari ku bau baca. Tappa langsung bawang makkeda, "Asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma shalli ala sayyidina." Ye ku makkacueki, tajangi mangi. Ye ku calaleta massempajang, assalapurani massalawa, abbere sellenni magatti. "Assalamualaikum warahmatullah." Ustaz, aga si, cekak balik kiri. Manengka, saka bombe ku korang. Woi, Bu. Woi, Bu. Detto kasi bombe-bombe kue. Detto gaga. Nah, alhamdulillah. Aja tu si bombe-bombe puadi majara cecce ga maja tu. Apalagi engka tu tau sengi nabombe lakkenna. Detto ga kedi. Mana kamu lakke tadi bombe? Loki madosa, itu surugata itu makkunrai ya, benene itu lakketta. Jalala tika bombe anunna. Ya, makana tena Puang Allah Taala wal tansur nafs pada faressa aleta. Urane makkuto faressa aleta. Ai ko urane. Detto gana biasa belle-belle beneta. Mana? Gaji yang masuk di rekening cuma 10 juta, padahal 13 juta. Iyaro 3 jutai niga mubalancai. Ero, detto gana biasa kala-kala beneta. Faressa maneng ero. Idi makkunraie, idi benewe, tafaressa-faressa to gare aleta. Detto gana namadosaki ku lakketta. Detto gana biasa igerra-gerra lakketta. Detto gana biasa ibombe lakketta. Detto gana biasa ipasenrung lekke'na. Detto gana biasa ipakkakka lekke tengnga benni. Bu. Ndak ji. Ndak ji. Ya, aga ku memang ni, aga ku memang ni, Pak. Iya. De'na marigagi pakkakka lekke lakketta, tapi janciwi. Janciwi magatti. Kada bapakna, "Kakkaka lekkekku, kupura muto mukakka, bah. Wissa batu aleku." Iya. Iya ku mappakkuro janci teppa iya tu bersemangat lakketta, teppa dua jarinna makkakka mapakku. Bapak magatti lo paselesaikangngi. Iya, tapi dasar namanya wanita, napoji metto bawang janci. Teppa makkeda si pura pi subuh. Pura si subuh. Sisanna pura subuh. Pana makuratti to de kesi lakkena, Pak. De natajang ni ero pana lebe amma ni, tappa cakkar matti ro dega. Ele mani, dena, dega, ceddi makkunrai de natteddu, tappa paseddi lakkenna. Iteddu, iteddu, mana, mana, mana? Ele ni, ceddi to makkunrai iteddu, de no paseddi. Pak mawata memang tu iteddu to de natinro. Terpaksa kasi iyaro lakkenna liwani caina, Pak, bayangkan maddoja kasi. Nataja iyaro janci. Yolo. Terpaksa nomani bawang. Bukke manengi tinna mani lasi mamanunna keppa maneng. Makkeda manu aga iya timbarre-barre kada pigau. Nakko baru-baru baru makkeda fana, "Deng, mana kamu keppa maneng? Kerla nasa pada akkunrai muti majjanci bawang." Makkeda, "Oi, Bu. Oi, Bu. Aja tuli majjanci bawang, di." Iya, aja tuli majjanci. Ini. Jadi itu sempajangnge marippe makku itu. Tapi magana pale ustaz mega, mega salai, mega sunna disalai. Iya tu ba perbedaanna. Artina makkeda tu gurutta, akku mega mupegau, mega to muruntu. Ya. Akku mega sunna-sunna dibaca, mega to iruntu. Tapi ku dena yulle iyaro, yang penting jaji ni sempajatta. Dena dituntuki mage lengkap rukunnya. Iyaro badeng ri limai. Aga iyaro? Takbiratul ihram, Al-Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Genne sempajang. Jamaah. Yang terakhir, baca purani. Ya. Lesuni pema ku almarhum tomatoakki Muhtar bin Arase. Iya asekku Hermanto Arase. Iya, pada-pada cappa'na. Ya. Mate reno alena almarhum tomatoakki Muhtar. Tapi keluarga yang ditinggal, de naweddikki makkada, mateni ro tomatoakku, mate padaraneku, mateni keluargaku, selesai urusan taidi. De nagurusan. Bettuanna isoro lepa-lepa bato mateta. De nawedding mapakku. Ya. Kenapa? Ternyata orang yang meninggal itu punya harapan besar kepada sanak keluarganya yang ditinggal. Bahkan Puang Allah Ta'ala nakorangi, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya to tuo wal amwat to mate." Agar Puang Allah Ta'ala suroki. Allahummaghfir, ello doangi, minta ampunkanlah, doakanlah. Siapa itu? Muslim muslimat, urane makkunrai. Mukmin mukminat, urane makkunrai. Al ahya, to tuo, wal amwat, sibawa to mate. Setidaknya engka dua natajeng to mateta. Ina yalai cappureng. Yang pertama adalah sedekah. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Laula, e Puang, nabennengngi engka wettutta cinampe Puang. Magai? Palesuki Puang cinampe akkilino. E Puang Allah Ta'ala, magi mulo lesu ku lino? Engka kasi kuro tanaku 5 hetto. Loka balu i Puang. Iko, engka tosi kuro iya pangempakku Puang liwe luanna lottokka balu i. Aga tosi iko, engka bola kosku Puang 55 kamara'na lottokka balu i. Iko, engka usale beneku Puang dua. Loko, jadi wedding balu akka mabbalu bene sembarang tu je iya. Magi mulo balu maneng iyaro? Fa assaddaqa, loki massidekkangi Puang. Seandaina orang mati diterima doanya untuk kembali ke dunia, namu cina mua, dega mana. Musti nabalu maneng gaganna tomatoatta. Kada iko assappa tokko ke yallo maneng ka balu gagakku, ka massidekka. Kenapa ingin bersedekah? Nasaba nita appalanna sidekkae luar biasa. Mateni to passidekkae, nekia de napaja luttu appalanna. Itulah disebut dengan kekuatan sedekah jariah. De napaja. Selama barang itu, masjid itu ada umpamanya. Bangsana iya lorongnge to, engka tanata koe sijakka, tabe pada kunrei. Tanata kasi sijakka supaya maluang-luangi wedding tama motoro, baya ala lalo. Ala lalo. Sijakka tanata koe, tasijakkata, talu jakkata. Berarti setiap ada orang yang lewat jalan ini, engka to pala diruntu. Na de napakasi-asiki tu ki aberang tanata sijakka dua jakka, de to napasogiki. Tapi ternyata appalanna iyatu tana sijakka dua jakka ri sesena Puang Allah Ta'ala, wah, luar biasa. Setiap sesuatu yang lewat engka sittama. Jangankan manusia, namu pakkada nyaummi lalo engka to appalanna. Yang penting nola engka to, engka mola iye. Itulah kenapa orang mati kembali bersedekah. Ya. Yang terakhir adalah doa. Ello doangi to matita. Minimal upuraki massempajang Al-Fatihah. Lettu ga, Ustaz? Lettu. Nengka to naseng wangkalinga paccarama, degare na lettu ku Al-Fatihah aja nanti mangkalinga ro. De yullei mappangewa basa to makkutu, Pak, pas cappu beccu bawammi. Pak, namo wangi padangi tu dega teppe-teppena. Namo makkeda, mana dalilnya? Ipitasi dalilna kue nasai. Dan de metto ha, jangan nanti mana. Ye kuti manu mofi pada bai makkeda, mate no pale. Kukiringeng ko ciceng. Ye kudena lettu leso moko mappau. Maneng katau. Aja ditepperi ero, kenapa? Eppa anre gurutta mattulili. Gurutta Junede, gurutta Pattakalie. Nayakini mana iye? Napego mana iye gaga? Al-Fatihah. Nonoki Sengkang di Wajo engka Gurutta Sade, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah. Engka Yunus Tasumaratang, jokka-jokkaki Belawa engka Gurutta Malik, tama-tamaki, apa namanya, Parepare engka Gurutta Pak Baja, jokka-jokkaki Berru engka Gurutta Ambo Dalle, lekoki tama Soppeng engka Gurutta Do Ismail, mattaruki lo Makassar engka Gurutta Sanusi Baco, engka Gurutta Harisa. Agar semuanya itu adalah waliullah, wali-walinna maneng Puang Allah Ta'ala. Nanapegau maneng iye, nappa idi La Cundekke makkada de, janati macceri ro. Ya. Alena bawa ti magguru sibawa anggotana koro pai si olo-olona sekira-kira iko maga anu iyawe. De nawedding mappakkoro magguru te. Mengkaji kitab itu de nawedding pappada paddissengetta, nappaki disitana-tana kira-kira iko. De nawedding ki makkeda kira-kira. Musti ada guru, Pak, makkeda tu anne. Niga-niga tau magguru, dega gurunna berarti setan yang akan jadi gurunya. Magguru ki dega gurutta. Maka setanlah yang bisa menjadi gurutta. Makanya tu to magguru dega gurunna itu matempo. Aga pale gurunna? Google, YouTube. Na iya tu Google de napagguruki appakkedekeng, de napagguruki akhlak. Matanre paddissengeng naseng alena, tapi dega appakkedekna ri padanna rupa tau. Nangga matuna manengi tauwe, nangga ente manengi tauwe. Apa gunanya ilmu yang tinggi, ku de to macca mappakkeade. Terakhir sekali, paccappureng tongenni. Makkada wita ketellu ni. Jadi, waduh, aduh, mopi cedde, ketona wita, alhamdulillah, Kak, mateppi ro kapang nanti. Ya, mani tappa do'na. Ai, matinroi. Ya. Aga ero, kungka wettutta Puang, jokka-jokkaki mite kuburu'na almarhum. Magai, ternyata itu tomatoa napuji ladde tu dikunjungi. Ustaz, nitaki ga? Mana jadi nitaki? Bukankah roh itu tidak mati? Itu roh de namate. Iya pakkitatta, iya matatta e. Ala bae. Aga pale makkita, itu ruh. Docilitta alami, tapi ero marengkalinga ruh. Temutta alami, tapi suara yang keluar itu adalah ruh. Dan itu tidak mati. Makanya kalau kita berkunjung itu, dia dengar itu. Nangkalingaki itu. Termasuk ya wettu e nita manekki, nitaki almarhum tu, kada we kami anu, kami anu, kami anu. Nitaki itu. Nangkalinga ga, Bang? Nabi mengatakan, "Kuttamako lalenna kuburu'e, pekarangan kubur masuk, baca, ucapkan, 'Assalamualaikum, ya ahlal kubur.'" Kenapa Nabi menyuruh kita seperti itu? Nangkalingana itu tomate. Pas seandainya de nangkalinga, nangkalinga buat apa kita berselang? Itu nangkalinga. Nangkalingana itu nasuruh ke Nabitta. Cuma deni yangkalinga bali berseletta. Pamagatona tu ku yangkalingai. Selesai. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wah, mappammula to mate ratusan tahun, mette mana kuro lettu denre ro silalona mate. Waalaikumsalam. Gaga. Selesai. Tapi iyaro natutu Puang Allah Ta'ala iyaro anutta, parengkalingatta. Hanya orang khusus yang bisa mendengarnya. Bangsa ini di to ammeng maki de nangkalinga ro. Bukan kita orang khusus. Pak sempajatta ibadata genne-genne manemmi. De napappada ero panrita de mettoro ibadana ro. Mega pattambana idi genne-genne to. Ibadata genne-genne. Asa ibadah genne-genne. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tappakka di kuratu. Tappa de ulle tega de rianu ku. Tappakka mana boy kan di kuratu bala motorne. Cilalona abis selleng. Puasa ya Allah robokko yolo mat sikiri. Odo robokko yolo melo doa magai. Pappada seddikku de muaddeng doa ku Puang Allah Ta'ala, de gaga urusan ku Puang Allah Ta'ala, de gaga harapanmu ku Puang Allah Ta'ala, de gaga dosamu. Itu sikiri kan. minta dosa, apa namanya, meminta ampunan dosa kepada Allah. Idi ceki. Mello doang lagi makkeda Gurutta Harisa, yekkunakkai jarinna imangnge, akkato jarimmu. Amin. Amin. Magai, deni risseng pole tegai tu matu itarima hello doangnge. Mungkin imang kita de ditarima hello doanna, tapi ada di sana jamaah justru ero itarima hello doanna. Yekku itarima ero macce manekki, magai nasaba mabbere jamaki. Na de gaga parella doang najami Puang Allah Taala itarima sangadinna hello doangenna pabbere jamae. Aga ero Puang Allah Taala, "Ud'uni astajib lakum." Ud'u, berdoalah. Berapa? U itu jamak. Banyak. Aisyah banyak dalam anu, dua ke atas. "Ud'uni, berdoalah kalian berjamaah. Astajib lakum, pasti kuterima." Ye kulaleta melo doang, boleh tidak, boleh ya. Bisa tidak, bisa ya. Tapi ku mabbere jamaki, musti natarima Puang Allah. Ah, iyaro makana acce toki melo doang. Pakkato-kato kasidi, biasana genne-genne toni badata. Nakkani mange mappake ami tappuah, tabbare manenni. Ya, sabanna sedding de parellutta ku Puang Allah Taala. Allah suka hambanya yang senantiasa minta kepada Allah. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan nafabbarakka Puang Allah Taala. Namun sebelum saya tutup, marilah kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhum Mukhtar bin Arse. Semoga doa-doa kita semua, semoga harapan kita semua, rampe-rampe madecetta, engka kuritu mancajiwi laleng pole arena almarhum mampu menjawab segala pertanyaan Mungkar Nakir di dalam kubur. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Bapak Mukhtar bin Aras. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, inilah yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini. Sebelum saya tutup, eloka sedding makkampanye cedde, cennya to, cennya to caleg. Ya, aga pale, kebetulan ro ke YouTube berjalan ro. Ya, siapa tahu loki matu suatu ketika tudang-tudangki aja nanti artis tuttu badi rita. Ya roti massa satuttu dega wassele. Nah, sekali-kali tonton, buka YouTube-nya Hermanto Arase. Jadi, ketik saja Hermanto, langsung Arase. Engkana tu matu kuro foto cumpa kuro mapancing songkokna, tapecce di awana makkeda subscribe. Tapecce di kuro awana. Ah, iya, ro, ro, ro. Aro, tapecce di ro. Maka akan muncul seluruh ratusan ceramah saya, termasuk apa yang saya sampaikan malam ini, bisa nanti kita saksikan juga. Itamana matu tappata aku matu pattamaki kada weka matoka biasa wettunna mattasian. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufik wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? De mani. Baba.